Teie tulite poliitikas küll üsna kiiresti ära. Et mis põhjusel te sinna jäänud? Sest ma ei tahtnudki seal olla. Ma lihtsalt kohuse tunde pärast. Ma olen üldse sattunud olema, kus ma ei taha olla. Aga ma ei taha luuletaja ka olla, aga mis seal teha, kui ma sattusin. Aga kes te siis olla oleksite tahtnud? Keeleteadlane. Kooliõpetaja ja võib-olla ka ülikooli õppejõud. Algus oleks tahtnud kirjandusteadlane olla, aga siis hiljem sain aru, et keeleteadus. Ain Kaalep on 1926. aastal sündinud luuletaja, tõlkija, kirjandusteadlane, esseist ja mõtleja, kes on Eesti kirjanduselu keskmes tegutsenud juba üle poole sajandi. 50. teisel poolel andis tema luuletustega alust ühiskonnast tulise vabavärsi diskussiooni algatamiseks. Olulisemaid tahke tema elutööst on ajakirja Akadeemia peatoimetamine aastal 1989 kuni 2001. Kaalepi nooruspõlv sattus sõjaaega. Alustame vestlust aastast 1943. Härra Ain Kaalep, 1943. aastal läksid esimest korda ülikooli. Ja mul oli see õnn, et ma olin 17-aastane. Ülikooli võeti vastu neid, kes on olnud tööteenistuses, Reichsarbeitsdienst või sõjaväes. Aga ma olin liiga noor, mind ei võetud tööteenistusse. Ja siis öeldi, et sel tingimusel, et järgmine aasta lähete, et võtame vastu. Selle ajal oli filosoofia teaduskond ja plaan oli erialaks võtta Eesti ja üldine kirjandus aine, mille professoriks oli Gustav Suits. Ja mul oli õnn vähemalt ühte suitsu loengut ka kuulda, nii et mul on ettekujutus, millised need suitsu loengud olid. Ta rääkis vaikselt ja luges maha muuseas, jättes mulje, nagu ta ei loeks. Noh, nagu tema proosa stiil ongi, väga tihe, väga sõnarikas ja noh, võib öelda, et isegi sügav. Mulle meeldisid küll. Mõnede meelest olid igavad. Noorsõdurite esimene väljaõppetund. Aga mis te siis lõpuks õppima jõudsite? Ma ei jõudnud kuigi kaugele, sest põgenesin Soome. Oli ette näha, et niikuinii tuleb ka minu aastakäigu mobiliseerimine Saksa sõjaväkke. 1925 juba võeti, mina olin 26. No järgmine aasta ilmselt tuleb. Ja sõbrad juba läksid, võtsid minuga kaasa. 25. aastal ja 24. aastal sündinud klassivendadega koos põgenesin Soome. Ja astusin seal muidugi Soome sõjaväkke. Ülikoolis te nägite vabariigaaegsed õppejõud ometi ära kõik? Jaa, kõike nüüd muidugi mitte, aga jah, terved rida. Julius Mark isegi, väga kuri mees. Mis mõttes kuri? Tema ja Ariste foneetikaloengud langesid kokku samal ajale. Ja mina loll läksin õiendama ära professor. Ja ta sai nii tigedaks ja tuli välja Ariste foneetikat, ta ei pidanud üldse teaduseks. Ja mina niiku lähen tsuskima lollist peast. Ja ütles, ma tõesti ei saa teile vastu tulla, väga kurjalt kohe. Aga kas vabariigi aegne meesus oli tagasi tulnud ülikooli Saksa okupatsiooni? Jaa, võib öelda küll. Ja ega ei saa öelda, et ülikool kudagi moodi fasistlik oleks olnud. Nad lihtsalt jätkasid seal, kus 40. aastal pooleli jäi. Siis tuli see nõukogude aeg, kus katsuti üht-teist ümber teha. Aga kui jälle see nõukogude aeg lõppes, siis mind Eesti aja juurde tagasi lihtsalt.
Aga peahoone küljes vist lehvis ikkagi see oli, kaprist? See oli päris alguses, lahingute ajal. Siis Saksa komandatuur kolis ülikooli peahoonesse ja see kestis mõned kuud. Aga ülikooli rahvas käis siis kõrvalt, tehti uus sisse käik. Aga see jutt, et kogu sakslaste aeg oleks olnud tegelik ülikool tõrjutud, see on vale jutt. See oli paar kuud ainult. Tean, et Gustav Suitsude kohtasite ka kord tänaval, küsisite autogrammide vald. Kuidas te see autogrammide korjamise juurde jõudsite? Keda te siis korjasite lõpuks? No igasuguseid huvitavamaid ja tähtsamaid inimesi. Aga sakslaste ajal just on meelde jäänud need tähtsad kirjanikud Gustav Suits. Tema autogrammi sain ma tänaval. Siis Oskar Luts, käisin kodus. Kui ikka kollektsionäär oled, siis pead julge olema. Kuidas Luts tundus? Oli sel päeval kaine? Ei, täiesti jah. Väga sõbralik. Ma küsin muidugi, mida ta teeb, ütles, kirjutab mälestusi. Natuke sellest oli ka juttu, et tema poeg ka treeneri koolis käinud ja hästi sõbralik oli. Ja ei kaine jah. Ja siis, ootad, kes see kolm? Tuglas muidugi. Need kolm tähtsad kirjaniku, kelle käest ma sain autogrammid. Siis Karl August Indrei. Läksin ka tänava peal juurde, et ma olis kuidas tänava peal. Tulge postimehe toimetusse, seal annan. Aga siis ma ei läinud. Ma olin ka solvunud, kuidas, et Gustav Suits annab ja Indrei ei anna. Ja jäigi saamata Indrei oma? Ei saamata, jah. Mis sellest saanud on teie autogrammi kogust? Kas see on alles? Ta on kuskil alles, aga ma ei tea, kas ta on seal kapisöe. Ma olen mõelnud, et sellest võiks kuskil kirjutada ja ära tuua ka need autogrammid. Mõned on kuupäevaga kirjutanud, nii et sellel on oma väärtus muidugi olemas. Aga enne ma kogusin marke, siis vahepeal üritasin ka, ma ei tea, mis mul olid, tikutoosi etiketid ja siis noorkotkaste eeskujul mitmesuguste poodid ja asutuste templeid. See oli noorkotkastel niisugune komme. Mina noorkotkas ei olnud, ma olin scout. See oli suur vahe. Scoutid olid internatsionaalne organisatsioon, aga noorkotkad rõhutatult rahvuslik. Noorkotkad olid porivaresed või kõrdiööpikud ja skauditele olid soustikustid. Me sõimlesime oma vahel, aga üldiselt saime hästi läbi. Minu klassis enamik poisse olid noorkotkad, aga mina ja minu pinginaaber me kaekasi olime skaudid. Aga oli niisugune sõbralik pinge oma vahel, võiks öelda. Kuidas Eestis Saksa okupatsiooni lõpuks ikkagi suhtuti? Kas lõpuaegadel juba üsna vainulikult? Kuidas need meeleolud olid rahva hulgas? Seda on keeruline öelda. Ühest küljest oli küll teatud pettumus, kui sakslased tulid, võeti vastu lilledega lihtsalt. Päästavad ära sellest hirmsast Vene valitsusest, kes inimesi küüditab ja tapab. Aga siis kui selgus, et sakslased oma vabariiki ei anna tagasi, isegi oma sõjaväge ei luba organiseerida, siis läks suhtumine järjest jahedamaks. Ei saa öelda, et päris vaenulikuks oleks nüüd läinud. Oli ikka selge, et sakslased on igal juhul paremad kui see nõukogude värk. Nii et kui Eesti leegioni poisid vapralt sakslastega koos seal sinimägedes sõdisid. See oli endast mõistetav, aga see on mitte sakslaste poolt sõdimine, vaid see oli venelaste vastu sõdimine. Seda tuleb niimoodi võtta. Eesti leegioni poisid mõtlesid ju uue sõimusõna sakslaste jaoks välja. Kämpud. Olete kuulnud seda? No võt, nüüd see on ära unustatud. See Saksa lihtsõduri vastu ei olnud kellelgi midagi ja need said rahvaga hästi läbi. Aga no need Saksa ülemused ja kogu see Saksa kord ja see normide võtlemine ja siis lõpuks ka Saksa julgeolekuorganid, SD, Sicherheitsdienst,
kes hakkas lõpuks ju Eesti rahvuslasi seega areteerima. Nii et see suhtumine sakslastesse on mitmeharuline. Aga kuidas selle Eesti tüdrukute vaatamisega siis oli? Ma olen mitmed lugusid kuulnud ja kuidas näiteks Tallinnas ainsad Eesti tüdrukud, kes ei leinud saksa kena nägused sõduripoiss, olid Paks Margarete Russalka. Ei, no see on liialdus muidugi. Aga igatahes neid oli küll, kes kurameerisid sakslastega ja oli ka muidugi neid, kes seda väga pahaks panid. Ja. Prantsusmaal näiteks aeti neil pärast peapaljaks. Jaa. Mis Eestis tehti nendega? Ei, Eestis ei tehtud midagi. No ühele tüdrukule oli pandud selle saksa portelli pealt ära näpatud silt saneerungstelle, see tähendas portelli, saneerimispaik, sõdurite jaoks. Ja ühele tüdrukule oli pandud see ukse peale, et saneerungstelle. Aga ei, üldiselt ei tehtud midagi. No sõimati võib-olla natuke, aga teisest küljest ei olnud tõeline probleem. See ei olnud mitte ära andmine nagu prantsuse tüdrukute puhul. Prantslaste oli ju selge, sakslased olid okupandid ühemõtteliselt vaenlased. Aga meil nad ei olnud ühemõtteliselt vaenlased. Nad olid isegi liitlased, aga mitte parimad liitlased just. Mis plaanide ja mis ootustega või mis põhjustest tõugatult Eesti poisid Soome sõjaväkke, Eesti rügementi läksid? Et mitte minna sakslaste sõjaväkke. Et Soome sõjaväge siis pakkus sellist mundrit, kus ei olnud natsi sümboolikat peal? Ei üldse mitte. See soomlaste suhtumine sakslastesse oli liitlased küll, aga lihtsalt häda pärast. Helsingis võis ette tulla täitsa kaklusi Soome ja Saksa sõdurite vahel. Soomlased olid muidugi omamoodi tänulikud, et sakslased neid aitasid, aga teisest küljest oli ikkagi ei olnud nad need õiged liitlased. Soome kinodes jooksis ju lõpuni Ameerika filmid, isegi Ameerika nädala ringvaated, kuidas nad jaapanlaste või sakslastega sõdivad. Olid Soome kinodes täiesti olemas. 43-44? Jaa. Ja Saksa sõduritel, kes seal Soomes oli keelatud isegi Soome kinodes käia. Nii et see Saksa-Soome liitlus oli nii väga, väga mitmesugune. Piirid olid sõnaga paigas rangelt niimoodi? Jaa, täiesti. Aga miks Eestis nii ei läinud? Sest sakslased ei annud eestlastele ju mingit voli. No oli see nimepidi oma valitsus doktor Mäe, kes oli rahva hulgas ääretult ebapopulaarne. Peeti ikka ära andjaks. Ja Mäe ju alguses isegi julges ühteist alba öelda Pätsi ja Laidoneri kohta. No seda tal ei antud andeks. Eesti omavalitsuse juht doktor Mäe annab teada üldmobilisatsioonist Eestis. Eesti mehed registreerivad end vastuvõtupunktides. Kui palju Eesti rügement Soome sõjaväes otseses rindetegevuses osales? Alguses, kui oli rahulik, ei olnud lahin, kuid olnud valveteenistus, siis olid nad rindel küll, aga kui see suur pealetung seal Karjala kannas seal oli, siis meie rügementi esimene pataljon sattus sinna sisse ja sõdis üsna vapralt ja oli ka kaotusi seal mitusada ja langes ka nõukogude poolele vangi. Aga teie pataljon? Mina olin teises pataljon. Kas te käisite ka seal rindel tulistamas? Ja suured lahingud olid läbi. Rinne oli peatunud Viipuri juures ja Viipuri lahe ääres oli meie pataljon ka. Siis tõsiseid lahinguid enam ei olnud. Aga saite ikka ka tulistada? Ei, muidugi. Et olid keset kaevikuid ja sõjamöllu ikka isiklikult ka seal? No jaa, mere ääres, seal Viipuri lahe põhjakaldal.
ja lõpuks oli 44. august. Ja siis tulime mis tagasi. Siis olid dilemmad? Mis olid võimalused ja mis olid... Oli võimalus, kas teatad, et teenin edasi Soome sõjaväes või teine lähen koju. Aga oli ka kolmas, minna Rootsi? Ei, seda ei olnud ametlikult. See oli nii, et need, kes Soome jäid, neid nõudis nüüd nõukogude pool välja. Rahulepingus oli sees. Aga soomlaste abiga põgenesid need enamasti siis Rootsi. Paarkümend lolli jäi sinna Soome pidama ja need anti siis nõukogudele välja. Aga teil, mis valikud olid ja mis teid Eestisse tagasi tõi? Et paljud teie kamraadid läksid ju Rootsi ja... Ei, mitte paljud ühed. Ei no, mis me ju lõpuks läksime selleks sinna, et olla see tõeline Eesti sõjavägi. No, ja kui asi läks juba nii kurjaks, et venelased juba Tartu ära võtnud ja no me läksime siis ühesõnaga appi, kuigi nüüd juba sakslastega koos. Aga ilmselt oli ikka näha, et see rinnamõtt kui sulab ja sulab. Helsingis on terve midagi 190 seal langend Eesti sõdurid maetud ja ilus kolmistu seal. Ja kui 44 tulid Eestisse tagasi, siis ikka selles samas natsisümboolika vabas Soome mundris. Ja aga sakslased, sakslased panid meid SS mundrisse. No see oli midagi nii vastikud. Mina olin Soomes lõpetanud allohvitseri kooli. Saanud kaprali kraadi, see juba tähendas midagi. Ja siis tuleb mingisugune SS mundris tatnina ja laseb mul pikali püsti teha puu otsa ronida. See läks mul nii süda täis, et ma lasin kudagi moodi, võltsisin paperid ja lasin jalga Tallinnasse. Ema ja õde olid seal. Isa oli Saksa sõjaväes, aga ema ja õde olid Tallinnas. Ja siis ma olin mitu nädalat seal, kuni ma lõpuks leidsin, et tuleb ikka teiste hulka tagasi minna. Ja siis ei jäänud mul muud üle, kui läksin nende pitkapoiste hulka. Olin mõned päevad seal ja pidasin ka ühe lahingu maha, mida ma parema puudusel sattusin juhtima ja andsin õigel ajal taganemiskäsu kosel. No ma olin küll ainult kapral, aga see juba miski oli ja allohvitseri haridusega. Aasta veebruarist teid arreteeriti ja 13 kuud vangistust järgnes. Mis põhjusel siis või mis teile ette heideti? No, Soome sõjaväes olemist. Ma olin muidugi selle maas alanud, aga no, Tartus nii paljud inimesed mind teadsid, et kuskilt see tuli välja ja siis lihtsalt võeti kinni. Ja minul algus oli naivne ettekujutus, et nüüd lastakse maha, ikka ära andja. No siis varsti selgus, et ei lasta midagi, et tõenäoliselt 10 aastaks vangi. Ja siis rahunesin nagu maha. Ja ühesõnaga ja algus salgasin, aga pärast tunnitasin üles ja Soome sõjaväes olnud. Aga päästis mind välja ema tädipoeg nimega Johannes Sillenberg, kes oli teenetega kommunist. Eesti ajal 15 aastat vanglat saanud ja Hispaania kodusõjas olnud ja väga hea ja hea südamlik inimene. Aga kõike neid julgeoleku ülemusi ta tundis väga hästi. Nii et ta isiklikult läks ja koputas vajalikul uksele ja nõudis teid välja. Ja tõenäoliselt Kumm ja Jakobsen, Kumm oli minister. Boris Kumm, et kendi teine oli? Idel Jakobsen, juurdlusosakonna ülem, ka Eesti aegne kommunist juutmuuses. Need olid Sillenbergi sõbrad ja isegi kommunismi ajal tutvusid ka luges. Ja siis tehti nii, et mulle anti 3 aastat, aga 3 aastat oli sõjaaegne amnestia, et kõik, kes on saanud 3-aastase karistuse ja vähem
need vabastati. Siis pärast sõja lõppu? Jah. Nii et niiviisi ma sain siis välja ja ime küll ka ülikooli tootisin tagasi minna. Olite siis Tallinnas Patareis? Alguses Tartus, siis Pagari tänaval ja siis kõige pikemalt aega Patareis. Patareis oli teiega koos ka Jaan Gross ja Mart Lepik. Mart Lepik oli Tartu julgeoleku keldris ja Jaan Gross oli Pagari tänaval koos. See loomulikult oli poliitiliselt põhjustel väga palju, aga kas seal ka intelligentsi esindaja? Oi, väga palju ja väga hea seltskond oli. See oli täitsa nagu mingi rahva ülikool. Iga päev keegi pidas loengu oma eri alal. Kõige suurem kong oli, mahutas midagi 100 meest. Vabariigi ajal oli ta vist kas 25 inimese jaoks. Just iga päev pidi keegi loengu pidama. Seal näiteks professor Tarvel võttis terve maailma ajaloo ette. Peeter Tarvel. Ja siis mind pandi Eesti kirjandusloost rääkima. Siis ma kaks päeva, kummalgi päeval 2 tundi ja võtsin enda meelest kirjandusloo läbi. Aga pärast tuli meelde, Mait Metsanurga unustasin hoopis ära. Temast ma ei pidanud midagi. Aga selle eest rääkisin Alverist ja Talvikust, kellest selle ajal vanemad inimesed ei teadnudki midagi. Nad olid ju 30. aastate noored luuletajad. Siis oli üks vana ajakirjanik. No mis vana, oli vast 40-aastane nimega Peterson, kes oli palju reisinud. Enne seda oli ta mitme ajalehe juures töötanud, aga need eestiväksed ajakirjanikud olid väga haritud inimesed. No pidid olema. Ja Peterson oskas väga huvitavalt rääkida. Aga siis ka minu hea sõber maaler nimega Plaamus pidas loengu sellest maaleritööst. Tema käest ma sain teada, et kõige paremad pintslid on mägrakarvadest. Vanglast vabaks saanud läksid siis nüüd juba 3. korda Tartu Ülikooli. Või mitmes kord see on? Võib öelda küll. Eesti oleks õppekava järgi ma oleks valinud Eesti ja üldine kirjandus professor Gustav Sutsu juures. Aga nüüd oli mul selge, et see, mis kirjanduse all õpitakse, see on jamps. Ainuke asi, mida tasub õppida, on keeleteadus. Ja siis valisin professor Ariste juures soome-ugri keeled. Ariste juures olin ma osa võtnud soome keele kursusest, mis algas juba 40. aastal nõukogude ajal, aga sakslaste ajal ta jätkas, nii et mul oli soome keele sugemed olid käes. Ja Ariste oli väga huvitav mees, tema juures tasus õppida. Tema sai ka tunda represseerimist. Ja ta oli ka mõnda aega vangis. Ja võt üks niisugune hirmus mees oli, kelle nimi oli Max Lawson. Ja Max Lawsonil oli mingi pärast kole viha üliõpilasseltsi veljestu peale. Nad kunagi olid ta välja visanud või olnud vastu võtnud või. Ja tema oli, Max Lawson oli ju see Tartu linna esimene sekretär. Ja siis ta hakkas need veljestu mehi kinni panema. Ja Arist oli ka veljestu mees. Ja muidugi see veljestu oli rahvuslikult meelestatud küll. Seal oli ka õige pahempoolseid tegelasi, aga ega ta kommunistlik ka ei olnud. No Mart Lepik ka. Annist vist oli ka. Jälle see kampaania lõppes ära ja pikka mööda lasti need veljestumehed jälle lahti. Sest nad olid tegelikult põlnud ju mingid kommunismi vaelased, lihtsalt süütud rahvuslased, muud midagi. Aga on see siis kindlalt tead, et Laossoni ettevõtmine? Ei, niisugustes asjades ei saa kunagi päris kindel olla. Nii räägiti. Siin kohal täna lõpetame.
Vestlus Ain Kaalepiga jätkub järgmises saates. Siis tuleb jutuks ülikool 40. lõpust 50. keskpaigani, sisenemine kirjandusellu ja palju muud.